Następnym utworem będzie utwór Alessandro Scarlatti. Pianisty znają o tym, co on napisał powyżej 500 sonat dla fortepianu, klawesyny, klawiakordy, co tam było w tym czasie. Ale on pozostawał nam 100 oper, 200 mszy i ponad 500 kantatów. Był bardzo plodowity kompozytor. Dziś my usłyszymy arietę Scarlattiego, jaka ma dramatyczne znaczenie. Zabierzcie i moje życie, okrutnie niebiosa. Jeśli chcecie ukraść i moje serce, zabierzcie i moje życie. Śpiewa Solomija Chadomska. Też bardzo dobrze.